SUMAT Singbahan. Mga panitabo, mga kagiusan, mga istoryahan bungtuhan Diyos. SUMAT Singbahan. Maupay nga oras, hugad din nga takna na dangat hayiw ang SUMAT Singbahan, haaton mga laray uluhan. No tuition fee increase sa St. Mary's College of Borongan. Anti-terrorism bill, posible abusaron ang sobra nga poder. Obispo nanawagan ha United Kingdom kinahanglan manginano na ha Hong Kong. Ang detalya naton mga notisya ginklarohan cluster head ng President ng St. Mary's College nga diri magdudugang ang tuition fee yan nga tuig. Sumalakan Sister Maria Jesusita Bernati RVM kasumpay inihan yan nga krisis darahan pandemya. Nagpadara informal nga surat ang St. Mary's College of Borongan nga tuon CHED or Commission on Higher Education nga diri magpapadayon ng tuition fee increase iniin para maibsan ang kahulupan financial han mga kaganak. May da kadugangan nga report hisa sa Quitorio. Ang St. Mary's College of Borongan indiri maghihitaas itong ira tuition fee para itong school year 2020-2021 ininabot nga itong ginaagian nga pandemya habugos nga nasod dara itong COVID-19. Diri maghihitaas ang tuition fee nga itong iba nga mga kagarastuhan para itong school year 2020-2021 ha St. Mary's College itong Borongan, subay inhin ging kaurusahan din ginbuhat nga meeting nga ginatinderan nga tanan nga mga personnel kaupod ang mga administrator sa eskwelahan. Nakatalaan mag-abre itong mga klase SMC Borongan yan nga Hulyo 21, 2020. Sumalakan Sister Maria Jesusita Bernate RVM itong President itong SMCB ininusa nga paagi para mabuligan itong mga kag-anak ng pamilya itong ira mga estudyante habot nga itong krisis na ginaagian itong bugos nga nasod dara itong COVID-19. We are in solidarity with the experiences, with the pains and the anxieties of our parents. In fact, one of our important steps that we did for both schools is that we have already received the approved tuition fees for our secondary for bed, but then we have to write to the regional director of DepEd and to the regional director of CHED that we are withdrawing our tuition fees increase for this school year. That is, we are in solidarity with our parents' situation now, so we don't have any increase at all with all the tuition fees and other fees. And that is one. Dugang paniya may ada masobra sa 67 nga mga RVM school sa bugos nga nasod ngan ira ginsisiguro itong seguridad hiton ira mga estudyante ngan magturutdo para iton maabot nga pagtikang hiton klase. Niyang palan bulan han Marso in ginaandaman na hiton eskwelahan iton ira magiging responde para iton pag-abre iton klase pinaagi iton new normal. Samtang nagtikang na itong enrollment ng entrance exams para itong school year 2020-2021. Sumala itong registrar ng guidance counselor itong eskwelahan, upat la itong gintutugutan ng mga estudyante pagproseso itong ira enrollment. Upat nga mga estudyante haaga, ngan upat liwat itong kulok. Ang mga minor de edad in kinahanglan upod itong ira mga kag-anak. Ang mga college students in pwede naman maglugaring pagproseso itong pagpa-enroll ngan ang mga diri makakakadto mismo itong eskwelahan in personal nga kakadtuon han mga staff ang eskwelahan ngadto itong ira mga tagsa-tagsa nga panimalay. Tikang didi itong syudad itong Borongan sa Quitorio Eastern Summer News Service. Nagtitikang nan pagbuhat han mga parokya nga ginlasurbohan makusog nga hangin han bagyo ambo ang nakalabay nga Mayo nga nakahibang hindamo nga mga kapilya ug mismo ang singbahan. Didan parokya han St. Joaquim Dolores nagtikang nan mga rehabilitation ng mga kapilya ug nagkahibang han mga bagyo. Pati ang iba pa nga mga parokya han norte nga parte ang Diocese han Borongan. Ang pinakagrabe nga nahibang ang singbahan han parokya han Arteche. Pagkayana siginaan pag-upay nga mahibalik ang bubong han nahibang nga singbahan. Report ni Angela Lagrada. Gintika nga na iton pag-upay hiton simbahan, ha parokya hiton San Ramon Nonato, habung to hiton Arteche Eastern Samar, katapos iglasorbo hiton bagyong ambo, ha nakalabay nga Mayo 14, 2020. Nagtitikang kami pag-restore hitamon simbahan, kakulop nagtikang kami, og yan na, amon gin
titibag na itong mga wall nga nag-crack kay liliwananahin na mga poste and then mga wall nga labi na din may altar. Ngan sige naman gihapon iton ira paghimo hiton ira temporaryo nga kapelya gamit hinlight materials hatubangan hiton ira kumbento kundi didto temporaryo nga isa sa linurog iton misa. Padayon gihapon iton pagkaabotin bulig ngadtuan simbahan pinaagin mga food packs, bugas, water supply ngan pinansyal. Haloyo hini sumalakan parish priest Reverend Father Guido Ditalo hapag kaya na diri pasadang iton pondo para marestorar iton simbahan kay maabot hini 3.5 milyon. Tungod hini na araw pahirahin bulig para hiton pagrestorar hiton ira simbahan ngan hingyap nira nga damo pa iton tawo nga bumulig hiton parokya hiton Arteche. Dako iton pasasalamat hiton parokya ha mga padayon nga nahatag hinbulig para hiton ikaw upay hiton ira simbahan. Tikang didi habungto hiton Arteche, ini Angela Lagrada, Eastern Samar News Service. Padayon naman ang pangalundaman ng private Catholic schools and Religious of the Virgin Mary o RVM din Borongan para ang pag-abri ang school year 2020-2021. Baliki tayo sa Quitorio para hininga report. Padayon na iton mga pitad na ginbubuhat iton St. Mary's College of Borongan, kasumpayan pangalundaman para iton pag-abre iton mga klase para iton school year 2020-2021. Kasumpay iton pangalundaman para iton pag-abre iton klase, usay iton mga pitad na ginbubuhat iton SMC, iton pag-implementar ngan pagsunod iton health protocols, alinsunod iton mando iton gobyerno. Kasumpay hini, nagbutang iton eskwelahan in sanitation booth, kundi inigo-obserba iton mga masulodhan eskwelahan, iton hand washing, may adagyap foot sanitizer, ngan iton thermal scanning. Nakatalaan mag-abre iton mga klase, yan ang abulan iton Hulyo. SMC Giwan mag-aabre iton mga klase iton Hulyo at 13, samtang SMC Borongan naman iniyan hiton Hulyo 21, 2020. Pagsunod hiton new normal nga mando hiton gobyerno, iton bag-o nga pamaagi hiton mga klase itatawagon nga blended education. Subay ini hiton resiliency and sustainability plan nga gini-implementar hiton mga RVM schools. Dida hini may ada tutulong nga pamaagi nga pwede pagpilian hiton mga estudyante para hiton ira pag-eskwela. May ada hini online class, modular ngan pwede ang masulod mismo ha klase dida mismo hiton eskwelahan pero igo-obserba iton social distancing. Para naman iton secondary level, igi-implementar iton online class. Para han mga masulod ha klase dida mismo iton eskwelahan, 20 lang ang mga estudyante iton gintutugutan hapag obserba iton social distancing. Para naman iton modular type nga pag-eskwela, may ada ginandam nga mga modules in lessons nga base iton curriculum ngan iniinig papadara ngadto iton mga estudyante haira tagsa-tagsa nga panimalay. Katima hini, papadadaan iton mga estudyante and ira evaluation of learning, pinaaghin mga tests. Samtang iton summer classes sa SMC Borongan in magtitikang hiton Hunyo 8, tubtob hiton Hulyo 13, pero 20 lang ang mga estudyante iton gintutugutan ha kada klase. Kasumpay hini nagpapadayo naman iton seryehin mga planning conferences hiton mga staffan na sabing eskwelahan para hiton seguridad ng kaupayan hiton ira mga estudyante. Tikang didiha syudad hiton na Borongan sa Quitorio, Eastern Samar News Service. Kapinakasyahan nga higayon, ginkanselarhan CBCP ang plenary assembly nga nakatalaan itong sunod nga bulan dito sa Manila. Ang nasabi nga desisyon na ginpaiborohan CBCP Secretariat, harason darahan padayon nga hulgahan pagtagapanlawas darahan COVID-19. Samtang, igindidiri pa ang interagency task force ang gobyerno ang katitirok darahan paghirot magsarangan virus. Father Marvin Mejia, CBCP Secretary General, nagsumat ng annual retreat ang mga kaobispuhan ng ginbubuhat antes ang asembleya iton Hulyo, pero yan na ay ginugsod ini nga dahiton Enero sunod nga tuig 2021. Nakatalaan kunta ang asembleya iton Hulyo 11 nga dahiton 13 dara yan nga tuig, pero kanselado na ini darahan COVID-19.
Diri klarado ang definition ng terrorism didahan anti-terrorism bill nga ginduduso han mga magbabalaod. Iniyan concern ang Association of Major Religious Superiors in the Philippines or AMRSP. Dugang panira, malabo nga masami-sami ug dako iton posibilidad nga maabuso ang puder nga ginahatag nga dan hepe ehekutibo. Posible igwara ang libre nga pamamahayag or freedom of speech, ang pag-organisa ang pagpormahin mga associations nga mamingaw nga pagkatitiro para ipahayag ang mga concerns ang mga molupyo. Ang grupo ay nagpapakianaha administrasyon han ira pag-prioritize ang anti-terrorism bill samtang ada pakita kabubutngaan han kalisang darahan pandemya. Ang ginaarulahan mga tao ang mass testing, economic relief nganhan komprehensibo nga plano para mabaton ang krisis han panlawas or health problems darahan pandemya. Dugang pa ang religious group diri immediate concern ang terrorism. Kung asya naman la, dapat ang Marawi rehabilitation nga nan pagbulig ang mga displaced families nga biktima ang gera nga nahitabo sa Marawi, ang mas angay tagan hindoon. 173 nga mga magbabalaod binutos paborhan Anti-Terrorism Act of 2020, 31 waray butos, 29 naman ang nag-abstain. Kinahanglan nga bulig han mga tao ang angay nga priority diri ang anti-terrorism bill. Ang statement han Association ng mga religious heads inigin padarang at opisina ni President Duterte kataliwan maaprubaran ang Anti-Terrorism Act of 2020 ha Kamara de Representante. An Association of Major Religious Superiors in the Philippines in makusog nga grupo na porma durante ang panahon ng martial law nga nagkamayad ang importante nga role hadto nga panahon. 50% han kapasidad han mga singbahan ang naging tutugot han balaod nga pwede maka-attend han mga selebrasyon ng Eucharistia hay larom han MGCQ or Modified General Community Quarantine. Iniyan ginkumpirma ni Justice Secretary Menardo Guevara. Han June 3, ginkarawat inihan Interagency Task Force for Management of Emerging Infectious Disease, didahan ginamienda nga Omnibus Guidelines. Igindoon pa ni Guevara nga desisyon nin sumala nga dependehan kanan gobyerno minimum health standards ngan kun ano paman ang protokol nga igdudugang han mga singbahan. Ang Department of Justice Secretary nagpadangat hin mga mensaya CBCP pinagi kan Bishop Milo Hubert Vergara ang Diocese of Pasig. Bishop Vergara ang representante ang CBCP didan pinakabag-o nga mga meetings san kanan gobyerno policy making body bahin han pandemya. Magbabalik ang SUMAT Singbahan kataliwan hini. SUMAT Singbahan. Mga panitabo, mga kagiusan, mga istoryahan bungtuhan Dios. SUMAT Singbahan. I know all are economically affected by the crisis due to COVID-19. But still, I appeal to all our parishioners to continue giving financial support to our parishes in the form of donations, offerings, and mass intentions for the operation of our parishes. We need to continue the work of evangelization even more relentlessly, especially in the midst of the pandemic. It is in times like this that we need to double up our pastoral efforts in order to address the pastoral needs of our flock. Besides, we have parish workers, physical utilities and structures that need to be maintained. Please help. Send whatever help you may afford to your parish. Maraming salamat po and God bless you. SUMAT Singbahan. Mga panitabo, mga kagiusan, mga istoryahan bungtuhan Dios. SUMAT Singbahan. Ang pagpapadayon na natin SUMAT Singbahan, nagpagawa si Pope Francis in bagong nga balao da Vatican para maiwasan ang corruption ngan pag-regulate ang mga gastos sa Vatican City-State ngan ang Holy See financial transactions.
Ano sabi nga balaod, gintatawag ini nga norms on the transparency, control, and competition of public contracts of the Holy See and the Vatican State City. Ang moto proprio nga ginpirmahan ng May 19 ng Vatican in Subayan International Anti-Corruption Law. Nag-aaghat in Obispo United Kingdom nga pagdepensahan ang fundamental freedom ng Hong Kong katapos nga maaprobaran ng Chinese Parliament ang kontrobersyal nga security law ng syudad. Sumalahan press release ni Bishop Declan Lang, kinahanglan pagtumanon ng United Kingdom aniya responsibilidad ng Hong Kong ay laroman Sino-British Joint Declaration nga nagdala ng turnover ng Hong Kong at China ha 1997 katapos nga mapailaro nga British rule ha sa kubin 150 anyos. Didayno sa nga surat nga tuwan Foreign Secretary in United Kingdom Dominic Raab, nagpayag ni Bishop Lang hinkahukon han nagpapadayon nga kabungkaghan otonomiya, padayon nga pagwarahan political nga kagawasan o freedom, nga nan pagpapadayon nga pagpakurihan mga protesters o naupunerhan rule ng China ngan klarado nga dili pagsunod ang kasabutan. Ang United Kingdom sumalapakan Bishop Lang in may deklarado nga legal, moral, and historical duty nga pagbantayan nga atamanon ang fundamental freedom dito sa Hong Kong. Bishop Lang, ang chairman ng Department of International Affairs sa Bishops' Conference sa England and Wales, nagdoon nga ang UK in kinahanglan tumindog ha pakiusahan mga citizens sa Hong Kong pagproteher han dignidad ngan katungod han mga tao. Dugang pa ni Bishop Lang, ang diri pagtuman hini nga responsibilidad yan nga kritikal nga panahon na Hong Kong in magresultahin kadalikaduhan han mga kinabuhin 7 milyones sa mga molupyo dito nga nan paghataas han pagtalapas han katungod pantawo. Ang kasumpay nga notisya ang UK Prime Minister Boris Johnson nagsugad nga kung magpapadayon ng China pag-imponer hanira national security law, babaguhon ng British government hanira immigration law. Ira tutugutan ang nagkakaputan pasaporte ang Hong Kong pwede kumanto a UK pag-renew hanira passport hasakop 12 ka bulan or 1 year. Ngan tatagan hira ang immigration rights nga pwede hira magtrabaho nga maging citizen hira dito ha UK. Amo ini ang kabugusan ang SUMAT Singbahan. Ini Centay, salamat. SUMAT Singbahan. Mga panitabo, mga kagiusan, mga istoryahan bungtuhan Diyos. SUMAT Singbahan.